Кавказ, ненча ёмюрню насып шауданы бола келдинг сен. Адам жюреги, насыбын къуш къанатларына байлап, кёкню бийигине итиннгенча, ёхтем умуту, илхам юлюшлю жаратылгъан адамларынгы нюр жарыкълары, кечегиде жарыгъын кюн таякъларына байлап, жерни башына себелегенча, кюмюш тамчыларынг бар адам улуну ич дуниясына алтын жумарукъну ариулугъун байлагъанча, таза тенгизли, шорхалы атхан тангларынг. Табигъатны бу ариулугъуду жерни башына фахмулу адамланы жаратханы да. Алай, жерни, тауну, ташны жылыуун кесича кёре билген а адамны энчилигин кёргюзтеди. Байсыланы Ахмат а табигъатны гюл къысымын бир уучда эркин ойната билген суратчыды. Ахмат, адам сабий заманындан башлап бир умут бла келеди жашаугъа. Сен ким болургъа сюйюучю эдинг ол сагъатда? Да хар ким да биреулен болургъа сюйгенди, кими космонавт, кими доктор, кими учитель. Мен да сабийлигимде техниканы юсюнден сагъыш этиучю эдим. Кёп заманланы кёкге къарай эдим, жулдузлагъа. Андан биреуленле учуп келселе эди, алагъа тюбер эди деп. Кертисин айтханда, сабий замандан бери мен инженерликге тартына болур эдим. Бир затланы къурап, бир машиналаны къурап, аланы ишлеп, аланы ишлерге сюйюп, ол мурат бла окъуй бара эдим, алай ол заннада окъууму узатханма андан ары да. Сора жашау а сени къайсы усталыкъгъа келтирди, биринчи атламларынг неден башландыла? Ол заны бла мен, Харьковда институт бар эди, производство и конструирование радиоэлектроники деп. Ары барыргъа сюйген эдим, алай жашау а мени биягъы инженер жумушха келтиргенди, алай Донецкийде торговый институт барды да, аны механический факультетине киргенме. Аны бошап, инженер болгъанма. Ахмат, санга суратлагъа сюймеклик а не затны юсю бла келгенди? Тамата къарындашымдан сурат этерге бютеу техникасы къалгъан эди юйде. Фотоаппараты да, фотоувеличители да, ол заманда цифровой фотоаппаратла жокъ эдиле. Плёнкагъа алып суратны, аны суратын чыгъарып, андан сора къагъытха фотоувеличитель бла сурат этип, бютеу ол затла бар эдиле да юйде. Мен а тутуп, аны бла ишлеп башлагъанма сабийликден. Сора манга сейир кёрюнюп, хар аллыма тюшген затны, адамны тюшюре айланнган эдим. Аны бла башланнган эди. Хар ата-ананы да энчи алып айтсакъ, ала кеслерини сабийлеринде эм фахмулу адамны кёредиле. Сени юйде атанг, ананг анга къалай къарагъан эдиле? Мени бла юйде артыкъ ауара болгъан болмаз эди. Урокланы не заманда этди, анда, мында хыле этдими деп, зарсыулары болмагъандан, ботан дейле да шёндю. Аллайракъ эдим мен. Окъууумда да иги окъугъанма, хыле этип да артыкъ бек кёрюнмегенме. Тынч эм да, былай къыйнамай ёсгенме. Не усталыкъны алып къарасакъ да, адам бир жетишимге жетсе, биринчи атламларын эсине тюшюреди. Сени биринчи суратынг эсингдемиди? Ол не бла байламлы болур эди? Биринчи суратым эсимде болаллыкъ тюйюлдю. Фотоаппаратым эсимдеди, «Смена» деп, бек тынгылы техника эди, алай учуз да болуп, 8 сомму тура эди ол заманда. Аллай бир фотоаппаратым бар эди да, тюшюрген да аны бла эте эдим. Тюшюрюрге да тынч эди сабийге аны бла, къалгъан башха жумушланы да. Суратланы уа кёбюсюнде биргеме окъугъан сабийлени тюшюргенме. Аланы зыя эдим да, келигиз, мен сизни суратха алайым дей эдим да, ары элте эдим, бери элте эдим, суратха тюшюре эдим. Анда-мында бир суратларын да бере эдим. Бюгюнлюкде мени бютеу зууукъларымда, шуёхларымда, аз, кёп болса да, мени суратым болмагъан адам болмаз элден. Биз къалай-алай десек да, элде жашау энчи болады. Бюгюннгю кюнде сен элге бараса, ма бюгюн санга не зат жетмейди анда? Мен кесими малкъарлыгъа санайма. Мен былайда Нальчикде жашагъаным былай хагъыз ашагъанча кёрюнеди. Керти жашау андады. Нек десенг, керти адамла андалла. Керти жашау бла жашагъан адамла. Ала кеслери да ол элден чыкъмай тургъан адам аны сезе да болмаз. Алай мен элден да чыгъып, бек кёп жашагъанма. Зер-зерлеге айланып да кёп айланнганма. Ол жашауну керти магъанасы элдеди. Къатынгда сени адамларынг, атангы юйю, атангы атасыны юйю, ала айланнган зерле. Бютеу ол затла жашауну керти бетидиле. Бюгюнлюкде мен кесим этип айланнган, биз табып айланнган жумушла уа, ала бош затлача кёрюнелле аны къатында. Кёп жылланы ичинде биз барыбыз да сени суратларынга къарап, интернетде сейир да этебиз, къууаннган да этебиз. Анда сен кесингча энчи кёргенинги дунияны биз эслейбиз. Сен къайсы суратланы алыргъа бек сюесе, къаллай джерлени, джюрегинг къалайгъа бегирек тартады? Мен дунияда бек узакъ зерлеге бармагъан эсем да, кёп зерледе айланнганма. Бизни зерибизча ариу зер дуния башында мен кёрмегенме. Ариулугъуну тышындан адамланы ариулугъу, табигъатны ариулугъу, табигъатны халини ариулугъу. Адам не назмуцу, не суратцы болмай амалы зокъду. Бу ариулукъну кёре туруп, ким эсе да аны ичинден чыгъармай къоя, биреулен а чыгъарады. Алай бу ариулукъну ичинде ёсген адам бир ариу пахмугъа тийишли болмазгъа амалы зокъду. Мен тюшюрюрге сюйген затла уа табигъатды, хапарсыз. Табигъатны халлери. Кюн тийген, зауун заугъан, къар заугъан, хар бири бирер тюрлю ариу. Сора адамла, адамланы бетлери, кёзлери, бегирек да хар ким да айтады, мен да анга тюздю дейме, къартланы, сабийлени, аланы сыфатлары алдамайды. Былай жетишген адам, ол кесин ариу кёргюзтюрге кюрешеди, кюрешген этеди. Алай кюрешген заманда кертилигин кетерип иеди да, сабийледе, къартлада ол ачыкъ болады былай. Сора аланы тюшюргенде ариу сурат къайсы ариу суратды? Адамны ичин кёргюзе билген. Адамны ичин кёргюзе билалсанг суратда, ол ариу сурат болгъаннга санайма мен. Адамны ич дуниясыны юсюнден айта эсенг, суратчы, керти суратчы дейик да. Хар ишде да, хар усталыкъда да керти деген сёз джюрютюлген этеди. Ол къаллай болургъа керекди? Керти суратчы да хар жумушда керти адам кибик кесин ангылатыргъа керекди. Ол ичинде болгъанын бермесе, сураты бламы, музыкасы бламы, назмусу бламы, билмем, агъачдан зонулуп этилген бир заты бламы, ол кесин ангылатмаса, адамла ийнанырыкъ тюйюлдюле. Ол кеси сезимлерин билдирирге керекди этген жумушу бла. Суратчы да тюз алай. Мен суратны этген заманда кесими ангылатама. Назмучуну алып айтсакъ, ол кесини назмуларын макъамда кёреди. Анга макъам салырча алай джазады. Ол анга кёллендирген этеди, илхам да келтиреди. А сен а кесинги суратларынгы музыка бла байлагъанынг болгъанмыды? Валлах, къурагъан дуния гармонияды. Бюртюкден башлап, зерде ёсген бютеу къаялагъа дери гармонияды. Гармониясы болгъан зат болгъан, ариу болмазгъа амалы зокъду. Макъам да болсун. Макъамда да нотала бир-биринден тизилип, толкъунлача баралла. Ёргенча секирип барса, ол макъам боллукъ тюйюлдю. Назмуда да алай, сёзле бир-бирине келишмесе, адам зюрегиндегин назмула бла айтып айтмаса, ол да бош, бош тизгинле боллукъдула. Рифмасы келишсе да. Суратда да тюз алайды. Суратда сен бу ариу суратчыкъ деп кёргюзтюрюксе, алай дагъыда теренирек бир заты болса, ол 10 кере ариу болуп къалады. Сени суратларынгда аллай энчилик джашайды, экинчи бир адамда тюбемеген. Сёз ючюн, ол алгъын замандача ол къара сыфатлада берилген суратла, ала шёндю бир киши да аны хайырланмайды, мен кёрмегенме. Алада ма ол сыфатланы сен къайдан аласа? Сёз ючюн, ма бир суратынгы алсам, анга мен ат да атаяллыкъма. «Ауанала кетедиле ашхамгъа» дегенча, бир ауана кетип барады. Анга кёре уа аллай суратларынг кёпдюле. Сен аланы не бла байлап этесе алай? Къалай келелле ала санга? Маяковскийни назмусу барды. «Поэзия — та же добыча радия, в год работа, в грамм труды» миди, алайыракъды. Ол акъ-къара суратланы айтхан заманда, мен кёп суратлада баяуну кетерирге сюеме. Зюрегим алай тартады. Нек десенг, ол баяула суратны тюз мен айтыргъа сюйген магъанадан эсни бир занына бёлелле да. Акъ-къара сурат болса уа, ол мен айтханымы барысындан да игирек айтады. Баяула чырмау этелле алайда. Аллай сейир зат да болады. Хар баргъан джеринден адам джюрегине кесине бир оюм алып келеди, бир мурат алып келеди. Сен бир уллу мероприятиялагъа барып, ма мында уа бир сейир зат кёрдюм да, муну алгъаныма уа бир бек къууандым деп, алай къайтханынг боламыды? Бюгюнлюкде хар ким да алады сурат. Алай былай энчилеп алыргъа кюрешген азыракъ адам болур. Мен да ол алгъан заманымда бизни ызыбыздан келгенле бу дуниягъа къарап не зат кёрлюкдюле деп, ол сагъышны башымда тутуп, алай алыргъа сюеме. Къалай зюрютелле кеслерин, къаллай кийимлери барды, къаллай машинала бардыла. Бир 20-30 джылдан адамла бу суратлагъа къарасала, сейир этерикле, къараса, бу «Жигули» не машинады деп. Нек десенг, ол боллукъ тюйюлдю. Ол бизни заманыбызны, уахтысын белиртген аллай бир машинасы болсун, кийими болсун, биз кесибизни зюрютген болсун. Зашау тюрлене баргъан къадар, бизни ызыбыздан келгенлеге бизни зашауубуз да бек сейир боллукъду. Ахматны суратлары хар бири бир уллу дуниядыла. Кесини энчи мухурун къудуретге, сайлаугъа берген суратчы тауланы сууукъ аязларын да жюрек жылыу бла байлай, адамланы керти жашауда кёрмеген сыфатларын кёз аллынга келтиредиле. Кёп суратлары сагъыш этерча болумлагъа да келтиредиле. Адам, табигъат, заман, жашау, умут, къадар, ёлюмсюзлюк, ёмюрлюк, жашауну ахыры дегенча уллу магъаналы сёзле суратларыны бетлеринде жазылгъанча окъуладыла. Андан сора дагъыда ма сени къауум суратынг барды. Къауумларынг кёпдю. Биринде уа «Балкария в лицах» деп тураса. Биз интернетде кёребиз, анга къарайбыз. Ма ол суратлада хар сурат, бир жанындан къарасанг, адам адамчады да, хар адамны бети уа окъулгъан этеди. Ол уллу фахмулукъ суратха бере билген адамны бети бла. Ма анда бир къарт къатынны суратын кёргеним да, анда уа жарсыу кёргеним. Сёз ючюн, мен къартлыкъ хорлап тёшек этген кечеге дегенча, былай къартлыкъ хорлагъан адамны жарсыуу дегенча. Сен аланы ол сыфатларын къалай бере аласа? Энди алайда ол затны айтхан заманда бек къыйын да тюйюлдю жарсыугъа аны берген. Аланы бетлеринде жазылыпды кёрген къыйынлыкълары. Бизникиле хар заманда къайтаралла, биз кёрген къыйынлыкъны кёрмегиз деп. Биз аны бир формулача ангылайбыз, ала уа бир магъана салып айталла. Ала сынагъанны кёп халкъ сынап, чыдап, халкълай къалалыкъ болмаз эди. Таулу халкъ аз болгъанлыкъгъа кючлю халкъды. Ол кёнсюзлюкде сынагъандан сора анда тиргизилип, бери зангыдан къайтып, бюгюнлюкде кишиден артха къалмай хайт деп зашай эсек, ол аланы жетишимлериди. Алай ол жетишимлеге келир заманда аланы бетлеринде ол затла къалып къалгъанла. Адамлары ёлгенлери, ачдан къыйналгъанлары, къатларында сабийле ёлгенле. Аны кёрюп келген адам таза жюрегинден къууаналлыкъ болмаз жашауунда. Ма бюгюн санга аллай сайлауну берселе, Ахмат, эм багъалы, эм сыйлы суратларынгы бир жанына айыр десенг, ол тизмеге къайсы суратла тюшерик болур элле? Суратха тюшюп, сёз ючюн, бу дуниядан кетген адам болса, сен не къыйын салып, не акъча берип кёраллыкъса ол адамны зангыдан? Суратда кёраллыкъса. Ол сурат багъалымыды? Багъалы болуп къалады. Зашауну халы, айтханым кибик. Бу зашауну халы бюгюнлюкде хар зылдан тюрленеди. Бир 10 зылдан бу зашауну халы не эрши сурат болса, бу зашауну халын кёргюзтген сурат ариу сурат боллукъду, сейир сурат боллукъду. Ол сейир зат. Сабий, ёсюп келген сабий. Тюнде быллай эди, бир айдан тюрленди. Ол халын кёраллыкъ тюйюлсе, суратда болмаса. Ол бек магъаналы суратла ала болалла. Ма бусагъатда бизни къууандыргъан, сайтда сени Москвада суратынг метрода салыннганды да, уллу кёрмючде. Аланы юслеринден хар биринден энчи айтсанг эди. Быйыл аллай кёрмючледен эки кёрмючге къатышханла суратларым. Бири Общественная палата Российской Федерации Москвада конкурс этген эди. Ол конкурсда мен да финалгъа чыгъып, финалгъа чыкъгъанланы, ма былайда бу студияны иеси Расул Боташев бла бирге тийишли болгъанбыз финалгъа. Москвагъа барып, ол кёрмючде суратларыбыз тагъылып, анда бизден интервью да алгъан эдиле. Ол бири болгъанды, экинчиси уа Башкирияда, Башкортостанда августда ачылгъан эди конкурс. «Открываем Башкортостан» деген аты болгъан. Ол конкурсну хорлагъанла Москвада выставкагъа тийишли боллукъ эдиле да. Ма 20 декабрьде ол выставка ачылгъанды Москвада, «Метро» деген галереяда. Кесим да билмей тургъанлай, эки суратым анда тагъылып болгъанды. Ол да бек жетишимге санайма, нек десенг, ол Башкирияда айырылгъан суратла бегирек да, ала бек айтхылыкъ суратчыланы ичинде айырылгъандыла. Анда бир сурат «Фронтовая подруга» деп, былай аскер кийимле бла сабий жашчыкъ къызчыкъны къучакълап тургъанлай. Сора экинчи суратны атына «Вперёд, Башкирия» деп атагъанма. Башкъырлы жаш жарышда атда чабып баргъанлай. Ол да КСРО-да тийишли болгъандыла. Ары-бери да къатыша тура эдим, алай бу зыл ол интернет конкурсну эки кере биринчиси болгъанма. Ол конкурсда бютеу дуниядан суратчыла къатышалла. Бир конкурс «Летят искры» деп алай конкурс эди, бир конкурсда «Ишчи халкъ» деп. Анда ишлеген адамланы суратлары. Ма бусагъатда Тюркню сагъыннган эсек, сен ары бара да тураса, анда окъугъан да этгенсе, аны юсюнден да айтсанг эди бизге. Ол жылларынг сенде къаллай сурат бла къалгъандыла дейик, суратчыны сёзю бла сёлешейик. Тюрк, мен бу къралдан кетип, башха къралда, иги кесек зашагъан къралладан бири болуп, мени бек сейирсиндиргенди. Башха тюрлюдю анда зашау. Адамлары башха тюрлюдю, халлери башха тюрлюдю. Бир заты биздеги, бир заты аладагъы, алай, былай толу алып къарагъанда, зарыкъ халкъдыла. Бегирек да къайда мен тюбеген зерде, къайданса деселе, былай да былай деп ангылатсам, о, бизни, сиз да тюрк, биз да тюрк деп, алай айта эдиле. Окъугъан заманда да бек зарыкъ эдиле, бек иги эдиле бизге. Бир зат айталлыкъ тюйюлме. Кърал чакъыргъан эди бизни ары, бизге стипендия да тёлей эдиле, акъчасыз окъутхан да эте эдиле, зашатхан да эте эдиле. Бек разыма ол къралгъа. А сен анда фестивальда да болгъан эдинг да быйыл жай. Ол не бла байламлы болгъан эди? Ары кимле келген эдиле? Къалай бардырылгъан эди? Тюрксой деп барды. Тюрк халкъланы культура арасымы дейим. Ала тюрк халкъланы культураларына къарайдыла. Хар занына да. Музыка болсун, билмем, назмучула болсун, аланы ицлеринде бу суратчылагъа да. Тюзюнлей суратчылагъа да, сора бу фотография сураты бла кюрешгенлеге, аланы зыл сайын зыйгъан этелле. Мен да, сау болсунла, быйыл ючюнчю кере къатышханма, чакъыргъан этелле. Ол зыйылыуда тюрк халкъланы бирер келечисин чакъыралла да, анда тюрлю-тюрлю къралладан келелле адамла. Кавказдан къатышып мен юч кере да мен барма зангыз. Зыл сайын, сау болсун, ма алай излейле, чакъыралла. Ахмат, ма кесиме сейир болуп сорама. Бир усталыкълары болгъан адамла бир жерге жыйылсала, усталыкъларыны юслеринден айтадыла. А суратчыла уа не затны юсюнден бардырадыла ушакъны бирге жыйылгъан сагъатларында? Суратны кёп тюрлю занлары бар. Табигъат тюшюрген, портрет тюшюрген, билмем, макро деп барды, аллай тюшюрген, дагъыда башха-башха тюрлю жанр деген сурат, тюрлю-тюрлю занлары барды. Хар ол тюрлю-тюрлю занларында адам хар биринде да уста болуп къалалмайды. Ол занларыны биринде усталыгъы болгъан адам башхаларын да тюшюре болур. Алай-былай бир занын бегирек ауурландырып, аны бла кюрешеди да. Суратчыла бирге зыйылгъан дегенде, бизни сёлеширге ол суратчылыкъны юсюнден тема тауусулмайды. Магъанасы кимге къалай болса да, манга ол бек уллуду, ол бизге бирге зыйылгъаныбызны. Ол бирини бир усталыкъларын юйреннген этесе. Сен кесинги бир пахмулу адамгъа санап, менден иги киши билмейди бу затны деп айтсанг, ол кюн сени усталыгъынг ёлдю. Адам башха адамладан уллумуду, гитчемиди, тюннеми тюшюрюп башлады, неда 30 зылмы тюшюреди. Биреуленден бир зат юйренирге амалы болса, ол затны юйренирге керекди. Сора ол суратчыла бирге зыйылгъан зерде да мен юйренирге амал табама. Сен Тюркде да болгъанса, мында Россияны кёп шахарларында да айланнганса, ма биз адам улу жашай тургъан сагъатда ёчбюз айтыргъа, анда онгла иги элле, мында онгла аман элле, тенглешдириу барады, жашау баргъаны къадар. Сени оюмунга кёре, бюгюннгю кюнде суратчыгъа не зат жетмейди бизни къралда? Бир чам хапар айтайым. Бир суратчы къонакъгъа баргъанды. Сора къонакъбайны юй бийчеси, мынга ариу айтама дегенди да, сени аллай ариу суратларынг барды, сени бек иги фотоаппаратынг болур дегенди. Ол суратчы да кёп сагъыш эте турмай, оллахий, сени хычынларынг да аллай игилелле, бир тап фирменный табанг болур дегенди. Аллайын, суратчыгъа хар заманда жетишмейди техника. Ма бюгюнлюкде сен талай жыл аны бла кюрешесе, кесинги ишинге къаллай багъа берлик эдинг? Ыразымыса этген ишлеринг бла, огъесе энтда жетишмеген ма бу затларыма барды дерикмисе? Ыразыма дегенлей, мен тохтарыкъ сунама. Адам алгъа барып турмаса, тохтагъын этеди. Тохтаса, зыгъылгъын этеди. Ол себебден ол кесиме ыразыма деген болмазгъа керек. Ким биледи, былай зашай баргъан заманда ол мен кесим кёрмей, эс бурмай кетген сурат сейир болуб къаллыкъ эсе, бир 10 зылдан, билген Аллахды, алай мен алай айтайым. Тюз ма бусагъат тюшюрюб кетген суратларынгы бир кесекден къараргъа керекди. Заман озгъандан сора. Заман озгъандан сора башха тюрлю къарайса. Ол алгъан затынгы кесинг кёрюб, суратда да кёрюб, иги былай магъанасын чыгъаралмайса. Алай заман озгъандан сора ол башха тюрлю къарайса. Ол себебден, ким биледи, эм ариу суратымы мен уже тюшюрюб бошагъан эсем да билмейме. Алай энтда тюшюрюрге сунама ариу суратланы. Ахмат, биз интернетде да кёре турабыз, бизни жерлешлерибиз кёб тюрлю къраллада жашаб, бизни миллетни айнытыуун кёргюзтюрге, алада басмаланнган назмула болсунла, китабла болсунла, кёргюзтюрге кюрешиб турадыла. Ма Къочхарланы Лиманны алыб къарасакъ, ол бек уллу магъанасы болгъан китаб чыгъаргъанды. Аны тышына уа сени суратларынгдан бирин салгъанды. Аны юсюнден айтсанг эди. Лиман бла да мен да Америкада болмагъанма, ол да, зарсыугъа, мында болмагъанды. Биз интернет бла танышханбыз. Интернет бла танышыб, былай хапар айта келгенде, иги да зууукъ танышханбыз. Былай бир-бирге зюрек зылыу болуб. Сора ол да айта эди. Сени кибик айта эди дейим, суратларынга къарасам, назмула зазаргъым келеди деб. И керти да, бир къауум суратыма назмула зазгъанды. Назмула зазгъанны тышындан да слайд-шоу этгенди. Кеси бек уллу къыйын салыб чыгъаргъанды китаб, «Минги тауну къол ызлары» деб. Ол кеси ол китабха салыргъа сюйген магъананы мени суратымда кёрюб, бу суратны салыргъа сюе эдим тышына деб, къуру китабны тышы бла окъуна бир-эки кюрешген болур эк. Ол суратны алай салыб, зазыуун былай салыб, шрифтлени келишдириб, къалай-алай болса да, китабны чыгъаргъандыла. Китабда да тышында мен тюшюрген сурат сау болсун дейме аны ючюн. Ол «Кёкню ноталары» деген суратынг а? Ол къалайлыкъ бла келген эди? Анга бек кёб сейир этген эдиле. Ма интернетде биз да кёргенбиз аны. Ол суратха адам къайтарыб, къайтарыб къараб турса да, сейир этерчады. Кертисин айтханда, ангылатыб башласанг, бир сейир бир заты да зокъду. Ол былайдан Нальчикде кёлде тюшюрюлген суратды. Канат Коннекшн дегени кёлде сыфат. Бир сейир заты зокъду, алай тюшюрюб, аны былай келишдириб, атын да берсенг, сора адам былай сейир этиб къараса, сейир сурат болду да къалды. Къышны сууукъ заманында жерни тюбюнден чыгъыб тургъан гюлчюкню табаса. Сен аланы излегенми этесе, огъесе ала санга къалай эсе кеслери алларынамы тюбейдиле жашауда? Гюллени юсюнден айтханда, излеген этеме. Нек десенг, ол сейир бир белгиди да. Къышны суугъу, сора ол къышны сууукъну ичинде ариу гюл. Сууукъ ичинде ол гюл ёсюб келеди. Ол гюл сууукъдан эсе къарыулуду. Ол хар не зангыдан тиргизилгенини юсюнден айтхан бир белгиди да. Сен, мен билеме, кёб китаб окъугъанса. Сени окъугъан жигитлеринг китаблада, жашауда тюбеген адамла, сени суратларынг. Алада барын да бирге байлаб тюбеген а болгъанмы? Сейир сорууду. Тюрлю-тюрлю адамла тюбейдиле. Алай ол китабда аталгъан зигит, ол адам къурагъан затды, зашауда ол болмаз а боллукъду. Алай зашау аллай сейир затды, ол китабдан да кючлю болургъа боллукъду. Бек сюйген китабым Ильф бла Петровну «12 стульев» деген китабыды да, Бютеу дуния билген Остап Бендер. Ол бюгюн да эски болмайды, ол адамны хали да эски болмайды. Ол адам бюгюн зашауну ангылатады, 30-чу зыллада зазылгъан эсе да китап. Ол себепден аны халлерин хар ким да кёрюрге боллукъду. Хар джолда тюбеген адам адамны джашауна бир магъана береди. Сени джашауунгда эм уллу магъана берген, сени усталыгъынг бла байламлы болсун, кесинги джашауунг бла байламлы болсун, ол ким болгъанды? Алайына мен кесим да сейир этгенме, кертисин айтханда, мен бу зангыдан суратны къоюп, зангыдан кёп болмай кюрешип башлагъанма. Кесиме да былай бир-эки фотоаппарат алайым да, тюшюрюп башлайым деп, сора эсиме, кёп сагъыш этерге керекмейди бизде. Мен аны багъасын ангылап битгеннге санайма, Алексей Шахмурзаев барды. Ол, аны кибик суратчы Россияда болурму, болмазмы? Мен Къабарты-Малкъарны да айтмайма, миллетибизни да айтмайма. Къабарты-Малкъарны да айтмайма, сау Россияда не болур, не къалыр, мен болмагъаннга санайма. Нек десегиз, аны суратчы зашауу 60 зыл барады. Адамланы бир ёмюрюдю ол. Бюгюн да ол суратны сюйгенча сюйген адам болурму, къалырмы? Сора мен анга тюберге сюйгенем, аны бла танышып, ол да кеси бир ачыкъ адамды да, ол кеси да кёрюп, таулу адам сурат бла кюреширге излегенин кёргенде бек къууаннган да этген эди. Алай мен аны бла бир къауум кере таугъа барып къайтханда, мен башха тюрлю тюшюрюп башлагъанма. Аллай суратны юсюнде аллай сейир адам тюбегенди манга. Алексейни биз барыбыз да билебиз, сёзсюз, аны суратларына багъа бичер ёлчем да джокъду. Ол, мен билгенликден, сурат алыр ючюн таулагъа кетип, анда ыйыкъла бла турады. А сенде уа аллай излем болгъанмыды, бир джары кетип, анда бир-эки ай туруп, бир иги суратла этип келалсыйым деп, бир джерге итиннген? Алексейча сюяла болмазма мен суратны. Алай Алексейча эталсыйым, бек сюерик эм. Ол зыл сайын Чегем ауузуна кетип, кесинлей таулада зашагъан этеди. Сурат алады, къарайды, табийгъат ичинде турады. Ол кесине аллай заман бёлалгъаны уллу насыпды. Адам ёсе, къанатлана келсе, бир усталыкъны сайлайды да, ол усталыкъны джолу бла барырма деп кёлленнген этеди. Ма сенича, мен да суратчы боллукъма деп кёлленип тургъан джаш тёлюге сен не зат айтырыгъынг? Кесилдеми ол джол бла, огъесе сени оюмунга кёре, бюгюн ол керекли иш тюйюлмюдю? Кертисин айтханда, бу суратчылыкъны юсю бла мен бир затны ангылагъанма. Адамны барлыкъ золу сабийлигинден белгилиди. Мен сабийлеге айтырыкъ тюйюлем, ата-аналагъа айтырыгъым. Сабийлерине къарап, сабий къайры тартына эсе да, ол затха ауурлукъ берирге керекди. Бу космонавт болсун, бу юрист болсун, экономист болсун деп турмагъанлай, сабий сабийлигинде нени сюе эсе да, ол затха ауурлукъ берип, ол золгъа тюртюрге керекди сабийни. Нек десенг, мен сабийликде сурат бла кюрешип тургъанма, эки кесек заманны атып къойгъанма. Алай бола келип, зашауум бу халинде окъуна, нени да къоюп сурат бла кюрешеме. Аны айтханым, мен ары-бери да суратха эс бёлюп, суратлау заны бла окъуу да алып, ол зат бла кюрешчюм, билген Аллахды, джетишимлерим да башха тюрлюрек болур эди. Ким биле, боллукъ да тюйюл эди, алай энди ёсе келген адамлагъа айтыргъа сюеме. Кеси зюреклеринде не зол бар эсе да, ол золну алыргъа кюрешчюлле. Бу керекди, бу манга игирек боллукъду деп, бу ахчалы боллукъду деп магъананы тутмагъанлай. Ахмат деселе, манга хар заманда да кёз аллыма аны суратлары келедиле. Бюгюннгю ушагъыбызда биз Ахматны джашау энчилигини бир чапырагъын кёргенбиз. Суратлары тазача, дуниягъа кёз къарамы, туугъан джери бла байламлы халаллыгъын заманны кюзгюсюнде ёмюрлеге байлагъан Ахмат джашау къадарында джюрек сезимлери таркъаймагъан суратла болуп, кёп кюнлеге адамлагъа къууанч кюзгюлери болгъанлай къалсынла, тутхан ишинден къууансын.